Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ miˇ caˬ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ choˬ paˉ awˬ na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ ve ceˇ mehˍ, 16 nyi 12 ha pa, teˇ miˇ caˬ te a ve เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ miˇ caˬ te a ve teˇ lai ve aꞈ 1000 baꞈ ceˇ, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ, hk'e k'o 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ law mehˍ. Hk'e k'o 16 nyi taˍ leh 20 nyi 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pfuhˇ peuˬ teˇ pfuhˇ hpu baꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi 16 nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 17 nyi law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ceˇ. 18 nyi law k'o, ภาคอีสาน awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ. 19 nyi law k'o, ภาคอีสาน awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ. Leh 20 nyi law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai k'o 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ lai ve 1000 baꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ miˇ caˬ te a ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. เว็บไซต์ เกษตรกร awˬ hk'aw lo ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ na leh awˬ bon g'a ve awˬ lawn hpehꞈ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ miˇ caˬ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ choˬ paˉ awˬ na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ ve ceˇ mehˍ, 16 nyi 12 ha pa, teˇ miˇ caˬ te a ve เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ miˇ caˬ te a ve teˇ lai ve aꞈ 1000 baꞈ ceˇ, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ, hk'e k'o 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ law mehˍ. Hk'e k'o 16 nyi taˍ leh 20 nyi 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pfuhˇ peuˬ teˇ pfuhˇ hpu baꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi 16 nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 17 nyi law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ceˇ. 18 nyi law k'o, ภาคอีสาน awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ. 19 nyi law k'o, ภาคอีสาน awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ. Leh 20 nyi law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai k'o 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ lai ve 1000 baꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ miˇ caˬ te a ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. เว็บไซต์ เกษตรกร awˬ hk'aw lo ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ na leh awˬ bon g'a ve awˬ lawn hpehꞈ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ miˇ caˬ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ choˬ paˉ awˬ na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ ve ceˇ mehˍ, 16 nyi 12 ha pa, teˇ miˇ caˬ te a ve เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ miˇ caˬ te a ve teˇ lai ve aꞈ 1000 baꞈ ceˇ, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ, hk'e k'o 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ law mehˍ. Hk'e k'o 16 nyi taˍ leh 20 nyi 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pfuhˇ peuˬ teˇ pfuhˇ hpu baꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi 16 nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 17 nyi law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ceˇ. 18 nyi law k'o, ภาคอีสาน awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ. 19 nyi law k'o, ภาคอีสาน awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ. Leh 20 nyi law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai k'o 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ lai ve 1000 baꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ miˇ caˬ te a ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. เว็บไซต์ เกษตรกร awˬ hk'aw lo ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ na leh awˬ bon g'a ve awˬ lawn hpehꞈ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ miˇ caˬ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ choˬ paˉ awˬ na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ ve ceˇ mehˍ, 16 nyi 12 ha pa, teˇ miˇ caˬ te a ve เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ miˇ caˬ te a ve teˇ lai ve aꞈ 1000 baꞈ ceˇ, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ, hk'e k'o 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ law mehˍ. Hk'e k'o 16 nyi taˍ leh 20 nyi 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pfuhˇ peuˬ teˇ pfuhˇ hpu baꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi 16 nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh 17 nyi law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ceˇ. 18 nyi law k'o, ภาคอีสาน awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ. 19 nyi law k'o, ภาคอีสาน awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ. Leh 20 nyi law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 like k'o 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ yoˬ le. 1 like ve 10000 baꞈ ceˇ mehˍ le. Ti mi caˬ te a ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. เว็บไซต์ เกษตรกร awˬ hk'aw lo ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ na leh awˬ bon g'a ve awˬ lawn hpehꞈ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.